Welcome to Tsukuba International Christian Assembly's podcast, Touching Tsukuba, Changing the World. 始めましょうか。Shall we begin? 始めましょうか。Shall we begin? Well, I can't believe it. 信じられません。We have been studying the book of Acts for 8 months. 使徒の働きを学んで8ヶ月になります。You're clapping. I can't believe that either. But we're not done yet. でもまだ終わってません。Today we're looking at chapter 27. 今日は27章を見ていきます。This chapter tells the story of Paul's journey to Rome for his trial in the emperor's court. この章では皇帝の前で法廷に立つためにパウロがローマに行く旅の話です。On the journey, Paul's ship encountered a violent storm and eventually sunk. この旅の中でパウロの船はひどい嵐に遭い、最終的には沈没しました。Paul and the other passengers barely escaped with their lives. パウロと一緒に乗っていた人たちは命からがら逃げました。So I thought about filling the church building full of water and making a model ship for today's sermon. だから今日の説教のために私はこの教会に水をいっぱいにしてモデルの船を建てようと思っていました。Lindsay told me it's too cold for that sort of thing. でもリンジーがそれをするにはすごい寒すぎるよって言ったので、I'm really disappointed. もうそれができなくてとっても残念です。Maybe another time. また次の機会にと考えています。At first, it may seem like a long sea voyage and shipwreck don't have much to do with life in the modern world. 長い航海とか船が難破した話とかっていうのは私たちの今の世界ではあまり想像もつかないことですが、How many of you out there have ever been on a sinking ship in the ocean? この中に海で船が沈んだ経験がある人いますか？ What? No hands? 誰もいない。I actually have. 私はあります。When I was in 6th grade, my class went on a marine biology field trip. 私が6年生の時に、クラスで海の生物を見る遠足に行きました。And our boat hit a rock off the coast of Alaska and began to sink. そして私のボートはアラスカ州の海岸の岩にぶつかって沈み始めました。It was an interesting adventure. それはちょっと変わった冒険でした。But I think it's probably a fairly unusual experience. それはかなり珍しい経験だと思います。So Paul's journey to Rome and the shipwreck that he experienced may not, seem like the most relevant thing to your life. だからパウロがローマへ行く旅の途中、彼の乗った船が難破したことは皆さんの人生の中で馴染みのないことかもしれません。But I do think that this story speaks to us as modern Christians. でも私は今日の話は今の時代のクリスチャンにとって大切なことを語りかけていると感じています。How? ではどのようにでしょう？ Often Paul spreads the Christian message by preaching. 多くの場合、パウロは説教をすることでキリスト教のメッセージを広めます。He preaches in synagogues. 彼はユダヤ教の礼拝堂でメッセージをします。He preaches on the streets. 彼は道で説教をします。He preaches to philosophers. 彼は哲学者に向けて説教をします。He preaches to kings. 彼は王様に説教をします。He preaches in churches. 彼は教会で説教をします。However, most Christians are not preachers. でもほとんどのクリスチャンは説教者ではありません。And because of that, you probably find it a little bit hard to relate to the Apostle Paul. そのことを考えるとおそらく皆さんがパウロとの関連性を見つけるのは難しいと思います。When you read about Paul, you probably don't think, I could do that. 皆さんがパウロについて読むとき、私もパウロのようにできるとは考えないと思います。You're probably more like, oh God, don't make me do that. 神様はそのようにしないでくださいって言うかもしれません。Well, most of us are probably kind of thinking, I don't want to do that. I don't want to preach the gospel that much. ほとんどの人たちはみんなの前で説教したくないって思っていると思います。If you feel like that, don't worry. でもそのように感じる人がいたら心配しないでください。It's
it's okay. God probably just hasn't called you to be a pastor or an evangelist. そう感じなくても大丈夫です。多分神様はそういう人たちには牧師や伝道師になる召しは与えないはずです。Well, not yet anyway. まだっていうことです。However, you still do have a role to play in the spread of the gospel. 説教をそういうふうにしなくても皆さんには福音を述べ伝える役割があります。And I think that chapter 27 can really help you to understand that role. 27章では皆さんがその役割を理解することができる助けをしています。Here, Paul models a way of spreading the gospel that doesn't require preaching. この章の中で福音を述べ伝えるパウロの方法は説教をすることではありません。And you all said, whew. Instead, during the voyage, Paul influences the people around him just by participating in daily life with them. この航海の間、パウロは一緒にいた人たちと日々の生活を過ごすことで周りの人に福音を述べ伝えています。As the voyage progresses, Paul's influence with his fellow passengers grows. 旅が進んでいくにつれて、パウロと一緒に船に乗っている人へのパウロの影響は大きくなっていきます。And by following Paul's model, you can influence your family, your coworkers, and your friends towards Christ. パウロを模範にすることで皆さんは家族や同僚、友達にキリストについて伝えることができます。So following Paul in this involves three things. パウロのようにするには3つのことがあります。First, Paul gains influence by waiting for the moment of openness. 1、パウロは人が心を開く瞬間を待つことで影響を与えています。You know, I'm kind of getting a little bit old now. 私はもういい年になりました。I grew up in the 80s. 私は1980年代に成長しました。In the 80s, video games were just starting to get really popular. 80年代にビデオゲームがとても人気が出始めました。And one of the first games that I really loved was one called Frogger. 私がとても好きだった最初のビデオゲームの一つはフロッガーと呼ばれるものです。Have you ever seen or heard of Frogger? フロッガーを見たことがあります Is か there any Frogger fans out there? Yeah, there are a few of us, many in my family. Well, I've just got to show this game to you. このゲームをみんなにお見せします。It's so very cool. So, this is it. You got to get up to the top without being smashed by the cars. Oh man, I hate that. I did it again. I can't believe it. Okay. Concentrate. Oh, no! Does anyone else want to try? It turns out that after 25 years, I'm not really good at it anymore. No one wants to try. Michael will do it. Okay, so let's go play game. All right, got to use the arrows. That's it. The arrows, yeah. Okay, Michael. Go, Michael. Everyone cheer. Go. Come on. Don't let him sink. Oh. All right. It's so hard, right? Come on, Michael. Man. Come on. Oh. Almost. Does anyone else want to give it a shot? You think you're better? Okay, just a little bit, okay? We can't do this all morning. I promise I'm going to say some other things. Okay, you get one shot. Come on. No, just one shot. Except for I get to do it one more time, I think. It's a little bit addictive. I had this problem when I was in elementary school. I couldn't stop. Come on. Oh, no! Okay, we're going to be here all morning. Go ahead and switch back. There we go.
So that is Frogger. Isn't it fun? これがフロッガーというゲームです。 In Frogger, timing is everything. フロッガーをやるにはタイミングが一番大事です。 If you jump too soon, you're smashed, ジャンプ right? するのが早すぎれば、打たれます。 If you jump too late, then you drown in the water. ジャンプするのが遅いと水の中に沈みます。 You know, influence works in a similar way. パウロの影響というものはこのように働きます。 Before the storm, Paul had very little influence. 嵐の前にパウロは少しだけ影響を与えました。 This is apparent in verses 10 through 12. それは10節から12節に書いてあります。 So Paul warned them, Men, I can see that our voyage is going to be disastrous and bring great loss to ship and cargo, and to our own lives also. But the centurion insisted, instead of listening to what Paul said, followed the advice of the pilot and of the owner of the ship. 皆さん、この航海ではきっと積み荷や船体だけではなく、私たちの生命にも危害と大きな損失が及ぶと私は考えますと言った。しかし、百人隊長はパウロの言葉よりも航海士や船長の方を信用した。Maybe Paul had received a message from God. パウロは神様からのメッセージを受け取ったのかもしれません。You know, or maybe he just knew a lot about sea voyages from all of his travels. またはパウロは旅の経験から航海について知っていたのかもしれません。 But the people in charge did not want to pay attention to Paul. でも責任のある人たちはパウロの言うことを気にもしませんでした。 He had very little influence at this point. この時点でパウロはあまり影響を与えていませんでした。 And they decided to sail in spite of his warning. パウロの警告にもかかわらず航海をすることになりました。 Notice, though, Paul did not pester them and he didn't whine about it. パウロは彼らを困らせたり愚痴を言ったりはしませんでした。 He just waited. パウロはただ待っていただけでした。 A little while later, the ship was caught in a terrible storm. その少し後で船はひどい嵐に巻き込まれました。 However, even then, Paul didn't say anything. そのような状況になってもパウロは何も言いませんでした。 The timing wasn't yet right. タイミングはまだだったからです。 Because the Gospel of Luke and the book of Acts are two parts of one story, this storm scene should remind you of the time when Jesus calmed the storm. ルカの福音書と使徒の働きは前編後編の一つのような書なので、この嵐のシーンはイエス様が嵐を鎮めた時のことを思い出させます。 Remember in the Gospel, Jesus simply speaks to the storm and it becomes calm. The whole sea becomes calm. 福音書の中でイエス様が語ると海は静かになりました。 It's interesting that Paul doesn't do that. パウロもそのようにしなかったのはちょっと不思議です。 Earlier, Luke intentionally compared Paul's trial to Jesus' trial. 前の部分でルカは意図的にパウロの裁判とイエス様の裁判を比べました。 So we might really expect Paul to repeat Jesus' sea-calming miracle. そのことがあったので、パウロがイエス様が海を鎮める奇跡をここでするのではないかと私たちは期待したかもしれません。 But he doesn't, and I think the difference is really significant. でもこの場合、その違いはとても明らかです。 The disciples needed Jesus to calm the storm in order to believe. 人たちが信じるためにイエス様は嵐を鎮めることが必要でした。 Jews believed that only God himself could do such a thing. ユダヤ人は神様だけがそのようなことができると信じていました。 And when Jesus did this, it helped the disciples to come to faith. そしてイエス様がこのことをしたとき、弟子たちが信仰を持つようになりました。 However, Gentile sailors used all kinds of prayers and magic charms to try to calm the sea. でもここでの異邦人の船乗りはいろいろな祈りや魔法のお守りを使って海を沈めようとしました。 They were certainly calling upon every god they could think of for help. Help! 彼らは助けを求められるあらゆる神に助けを求めました。 Also, unlike the disciples, these sailors had a plan to save themselves. 人たちのようにではなく、これらの船乗りは自分たちの力で助かろうとしました。 They were wrapping ropes around the bottom of the ship. 彼らは備え苗で船体を巻きました。 They were throwing extra weight off. 余分な重さのあるものを船から投げ捨てました。 Had God suddenly stopped the storm, they might have given credit to another god. ここで神様が突然嵐を止めたら、彼らは他の神を信じたかもしれません。Or
they might have credited their own skill and wisdom for getting through the storm. それか自分自身の能力や過去の嵐を乗り越えた知恵があったから助かったと思ったかもしれません。So God did not calm the storm. だから神様は嵐を鎮めませんでした。And this whole time, Paul kept waiting for just the right moment, like in Frogger. このすべての時をパウロはフロッガーのゲームでちょうどいい瞬間が来るまで待ったように待ち続けました。Then the moment came. そしてその時が来ました。Look at verse 20. 20節を見ましょう。When neither sun nor stars appeared for many days and the storm continued raging, we finally gave up all hope of being saved. 太陽も星も見えない日が幾日も続き、激しい暴風が吹きまくるので、私たちが助かる最後の望みも今や絶たれようとしていた。When all hope had been lost, finally people were ready to listen. すべての希望がなくなった時、人々は聞く用意ができました。Our opportunities to influence people towards Jesus very often come in this way. 人々がイエス様を信じるように伝える機会は多くの場合このように来ます。As we ride the storm of life together with people, the people around us, they've got strategies for coping. 人々と一緒に人生の嵐を共に経験すると、周りの人々は対処するための方法を持っています。They've got their strategies for getting through. 彼らにはそれを乗り越えるための方法があります。But when those strategies fail, a moment of influence appears. しかしこれらの方法に失敗したとき、人々に神様の言葉を伝える機会が来ます。We need to be like Paul. 私たちはパウロのようになる必要があります。When people aren't ready to listen, wait. 人々が聞く準備ができていないときは待ってください。But be ready. When moments of influence present themselves, be ready. しかし伝える時が来た時に伝えることができるように備えていてください。And understand that these moments usually come when all hope has been lost. 大抵すべての希望がなくなった時にその時が来ることを理解していてください。So one part of influencing others has to do with timing, waiting for a moment of openness. 人に影響を与えることの一つはタイミングです。それは人が心を開く時を待つことです。But another part of it is about establishing a hearing. しかし人に影響を与えることのもう一つのことは相手が聞くようにすることです。As we wait for people to be open, we have to show them that we are worth listening to. 人々が心を開くのを待っている間、私たちには人々の話を聞く価値があることを示さなければなりません。We find clues about how Paul did this in his speech to his fellow travelers in verses 21 through 26. どのようにパウロが彼と一緒にいた旅人たちに彼のスピーチの中でそのことをしたのかが21節26節に書いてあります。After they had gone a long time without food, Paul stood up before them and said, "Men, you have not taken my advice to not sail from Crete. If you had, then you would have spared yourself this damage and loss. But now I urge you to keep up your courage, because not one of you will be lost. Only the ship will be destroyed. Last night, an angel of the God to whom I belong and whom I serve stood beside me and said, 'Do not be afraid. Paul, you must stand trial before Caesar, and God has graciously given you the lives of all who sail with you. So keep up your courage, men, for I have faith in God that it will happen just as he told me. Nevertheless, we will run aground on some island.'" 誰も長いこと食事を取らなかったが、その時パウロが彼らの中に立ってこう言った。皆さん、あなた方は私の忠告を聞き入れて、クレテを出版しなかったらこんな危害や損失を被らなくて済んだのです。しかし今お勧めします。元気を出しなさい。あなた方のうち命を失う者は一人もありません。失われるのは船だけです。昨夜私の主で私の仕えている神の御使いが私の前に立ってこう言いました。恐れてはいけません、パウロ。あなたは必ずカイザルの前に立ちます。そして神はあなたと同船している人々を皆あなたにお与えになったのです。ですから皆さん、元気を出しなさい。すべて私に告げられた通りになると私は神によって信じています。
私たちは必ずどこかの島に打ち上げられます。 So, why did these people listen to Paul? ではなぜこれらの人々はパウロの話を聞いたのでしょうか。 How did he gain a hearing with them? どのようにパウロは彼らが聞くようにしたのでしょうか。 Well, it really all just comes down to one word, and that word is character. それは人柄というまさに一つの言葉につきます。 Without any big sermons, just through quietly living and working with his shipmates, Paul showed himself to be a person of character. 立派な説教をしたのではありません。ただ船に乗った人たちと一緒に静かに生活し、働くことを通してパウロは彼の高潔な人格を表しました。Here I have 3 planks of wood. ここに3本の木があります。 And these are going to represent 3 ways in which Paul proved himself to be a person of character. これらはパウロの高潔な人柄を確かにした3つの方法を表しています。 First, remember, Paul had given his honest opinion about the dangers of sailing. 1つ目、パウロは航海の危険について自分の正直な意見を述べました。 The majority of people wanted to sail, but he did not just go along with them. 多くの人たちは航海をすることを望み、航海というか海に出ていくことを望みましたけれども、パウロは彼らに流されませんでした。 This is the first plank. これが最初の板です。 A person of character seeks what is beneficial for the people around him or her. 高潔な人は自分の周りの人にとって何が良きことなのかを探求します。 The second plank is interesting. 2つ目の板は関心です。 Remember in verse 10, Paul had warned them that sailing would result in the loss of life. 10節でパウロはこの航海は命を失うことになると警告しました。 However, in the speech that we just read, Paul reports that an angel had appeared to him. しかしながら私たちがたった今読んだスピーチの中でパウロは御使いが彼に現れたことを報告しています。 And the angel said to him, "Not one person will die." そして御使いは彼に誰も命を命を失うことがないことを伝えました。 This is a different message. これは全く違うメッセージです。 Probably the earlier warning Paul had given was just his honest opinion. 多分最初の警告ではパウロは自分の正直な意見を述べました。 But here, Paul has something more than opinion. しかしここでパウロが伝えたことは自分の意見を超えるものでした。 He has a word from God. パウロは神様からの言葉を伝えました。 But the word from God shows that Paul's original opinion has been an error. しかし神様からの言葉はパウロ自身の意見が間違っていたことを明らかにします。 This kind of makes him look bad. このことで彼の立場が悪くなります。 Yet Paul only considers 2 factors. でもここでパウロは2つのことだけを考えました。 What is God's word for this situation? この状況の中で神様の言葉は何か。 And how can I be an encouragement to these people? そしてどのようにしたら自分はこの人たちを励ますことができるのか。 People of character speak God's word into situations without caring how it makes them look. 人々の高潔さは、どのように自分が思われるかを気にすることなしに状況に合った神様の言葉を語ります。 And they care more about encouraging others than about their own honor. そして彼らは自分の名誉より相手を励ますことをします。 This is the second plank. これが2つ目の板です。 Now, here's the third. そしてこれが3つ目です。 According to Christians, this world is not our home. クリスチャンにとってはこの世界は真の住まいではありません。 We're just passing through on our way to heaven, right? 私たちは天国への途中を経過しているのです。 This means our hope doesn't come and go, depending on our と circumstances. いうことは私たちの希望は私たちの人生の状況に左右されないことを意味しています。 We believe this. 私たちはこのことを信じています。 To Paul's shipmates, this would seem like a philosophy.
パウロと一緒に航海をしていた人たちにとってはこのことは哲学のように思います。And the Romans believed that the real test of any philosophy was the behavior of its followers in stressful and dangerous circumstances. そしてローマ人はどんな哲学の試練もストレスがあり危険な状況での信者の行動であると信じていました。Like say when you're about to die in a terrible shipwreck. 醜いひどいナンパでもう死にそうですということを言われます。Paul did not give in to fear. このような状況の中でパウロは恐怖に負けることはありませんでした。He kept trusting God. パウロは神様に信頼を置いていました。And he encouraged others. そして他の人たちを励ましました。A person of character faces the difficulties of life as if the Christian message of hope is true. キリスト教のメッセージが本当だとしたら、高潔な人は人生の困難に直面します。When everyone else loses hope, we do not. すべての人が希望を失うとき、私たちは失いません。When everyone else is overcome with fear, we are not. すべての人が恐れに打ちのめされそうになるとき、私たちはなりません。So these are the three planks of character. これらがこの板ですが、これが3つの性質があります。Now let's try to put them together. これから3つを1つにしてみましょう。Oh, I got it backwards. Whoops. I need one more hand. It's my problem. Okay, there we go. Oops. Wow. You know, I did this 4 times to practice, and it always worked quickly each time. But this time, it's going differently. So that's the, wait. We got it backwards. So like this, and, no. So this one goes like this. No. Hi. Okay. Yoi. Okay, leave it. Owari nakatta. We're not done. So, we're talking about danger. This is danger. So when we stand on character, we establish a hearing. So, do I have your attention? When you stand on character, people listen, right? So you wait for the right moment, but along the way, you show yourself to be a person of character.
その待っている間に皆さん自身が高潔な人であるということを表してください。That way, when the right moment comes, people will listen to you. そのようにしていれば、その時が来た時に人々は皆さんが語ることを聞くでしょう。I'm kind of nervous. I'm going to get down. So one final part of following Paul's model of gaining influence without preaching remains. 説教することなしに人に影響を与えるパウロがしたことの最後のことです。This is asking for action. それは、行動を求めることです。Look at verses 31 through 33. 31節から33節を見ましょう。Then Paul said to the centurion and the soldiers, "Unless these men stay with the ship, you cannot be saved." So the soldiers cut the ropes that held the lifeboat and let it drift away. Just before dawn, Paul urged them all to eat. For the last 14 days, he said, "You have been in constant suspense and have gone without food. You haven't eaten anything." パウロは百人隊長や兵士たちに、あの人たちが船にとどまっていなければあなた方も助かりませんと言った。そこで兵士たちは小舟の縄を断ち切ってそのまま流れ去るのに任せた。ついに夜の明けた頃、パウロは一同に食事をとることを勧めてこう言った。あなた方は待ちに待って今日まで何も食べずに過ごして14日になります。There are several interesting things we could notice about these verses. 今読んだ聖書の箇所の中でいくつかの興味深い点に気づくことができます。For instance, Paul thinks that God's promise of rescue depends on a response from his shipmates. 例えばパウロの神様の救出の約束が、パウロが聞いた神様の救出の約束が守られるのは、パウロと一緒に船に乗っている船員たちがどういうふうに応答するかということが関係してBut the important thing is that Paul asked his shipmates to do something. 重要なことはパウロが何かをするように船員に仲間に要求したことです。He waited for the right moment. パウロはその時を待っていました。He gained a hearing through his proven character. 彼の練られた品性を通して相手がパウロの言うことを聞くようになりました。But Paul also asked them to do something specific. でもまたパウロはもう彼らに特定のことをするように要求しました。Understand that these things go together. これらすべてのことが共に働いていることを理解しなければなりません。Without asking, you haven't yet influenced people the way God wants you to. 尋ねることなしに皆さんはまだ神様が望んでいる方向へ人々に影響を与えていません。So this reminds me of when I proposed marriage to Lindsay. これは私がリンジーにプロポーズをした時のことを思い出させます。I spent weeks preparing to ask her. 彼女にプロポーズをするのに何週間も準備をしました。So we're going to recreate that moment for you. その時のことをここで皆さんのために再現します。Come on up here, Lindsay. So I took Lindsay to this beach in Alaska. リンジーをこの海に連れて行きました。アラスカのこの海です。This is the picture, so I want you to appreciate the ambiance of the moment. この写真を出すことで皆さんがその雰囲気を味わえると思います。So I had the ring hidden in this walnut. 私はこのくるみの中に指輪を隠しました。I was about to leave for the summer. 夏にもう出発するという時でした。So, we were walking along the beach together. 私たちは一緒にビーチを歩いていました。And I pulled out the walnut. そしてくるみを出しました。I want you to have this walnut to remember me while I'm gone this summer. 私がいない間、このくるみを見たら僕のことを思い出してほしい。Aw, that's so sweet. 優しい。Now, at this point,
I realized there's a huge flaw in this plan. この時点で私は自分の計画に欠陥があったことに気がつきました。 The ring is in the walnut. 指輪はくるみの中です。 How is she going to find it? どうしたらリンジーはそれに気づくのか。Let's eat the walnut together right now. 今すぐくるみを一緒に食べよう。 Okay. じゃあそうしよう。そしてくるみを開け指輪を見つけました。 Lindsay, I think you're swell. リンジー、あなたはとても素敵な人だと思います。 I love you and I want to spend the rest of my life with you. 愛してます。生涯一緒にいたいのです。 Aren't you forgetting something? 何か言うの忘れてない？ Oh, right. Will you marry me? そうだ、結婚してくれますか？ So it went something like that. こんな感じでした。 All of this planning and preparation. これが私が計画していたすべてです。 But you know, when the moment came, I forgot the most important part. すごいちゃんと計画してたのに、その時が来たら一番重要なことを忘れました。 I didn't ask the question. 私は、リンジーに質問をしなかったのです。 I forgot to say, will you marry me? 結婚してくれますかというふうに聞くのを忘れました。 I think our experience of trying to influence people towards Christ very often can be like this. 人々がキリストを知るように私たちが影響を与えようとするとき、多くの場合このような経験をすると私は考えます。 We can be patient and wait. 私たちは忍耐深く待ちます。 We can work hard to get a hearing. そして話を聞いてもらえるように努力します。 We might even drop a word of encouragement here and there. で、励ましの言葉さえもかけるかもしれません。 But at some point, we have to ask for action. でもある点で尋ねることをしなければなりません。 If we don't, then the job isn't done. もしそれをしなければ仕事は終わらないのです。 Maybe you will ask a friend to come to church or to a Bible study. もしかしたら皆さんは友達に教会や聖書研究に来るように尋ねているかもしれません。 Maybe you'll ask them, are you ready to believe? もしかしたら神様を信じる備えができているか尋ねたかもしれません。 If you do, they might say, not yet. もし皆さんがそれを尋ねたら、彼らはまだですか、まだですとか信じるつもりがないというかもしれまだですというかもしれません。 They might say, no. もしかしたら信じるつもりがありませんというかもしれません。 But influence needs to lead somewhere. でもその影響を与えることであるところに導く必要があります。 And this was the case for Paul. これがパウロの事例です。 He asked his shipmates to do two things. パウロは彼の船員の仲間たちに2つのことをお願いしました。 First, he asked them to prevent the skilled sailors from deserting. 一つはパウロは水夫たちが船から逃げないようにお願いしました。 Second, he asked them to eat. 2つ目は彼らに食事をとるように勧めました。 Both things were necessary. 両方のことは必要なことでした。 Both things worked together to save lives. 両方のことが一緒に働いて命が助かりました。 But this would not have happened had Paul not used his influence to request action. この行動を要求するのに彼の影響力を用いなければこのことは起きなかったはずです。 This morning, Paul's sailing adventure has taught us that we don't have to preach to spread the gospel. 今朝パウロの航海の冒険から福音を述べ伝えるのには説教をしなくても良いということを学びました。 In the course of everyday events, God can use us to build his kingdom by influencing those around us. 日々の出来事の中で神様は私たちの周りの人たちに影響を与えることで神の王国を築くために私たちを用いることが可能です。 We do this first by remembering the lesson of Frogger. このことをするのにフロッカーの最初のレッスンを覚えています。 Timing is everything. タイミングが全てです。 Wait for moments of openness.
心を開く機会を待ってください。 Second, we do it by gaining a hearing. それをすることで聞いてもらえるようになります。 In our interactions with people, we show them that we are people of character who can be trusted. 他者との交流の中で私たちは信用できる高潔な人間であることを示します。 Third, we remember that gaining influence leads somewhere. 3つ目、影響を与えることで人々をある点まで導きます。 It leads to a request. それは要求に導きます。 When the moment is right, when we have earned the right to be heard, we do need to call people to act. 正しい時できちんと聞いてもらえるようになっていれば、人々に行動するように促す必要があります。 Would you come to church with me? 一緒に教会に行きませんか？ Are you ready to believe? 神様を信じる用意ができていますか？ Maybe someone here today would say, Yes, I'm ready to believe. 今日この中にももしかしたらある人ははい信じますという方がいるかもしれません。 If that's you, just let me or one of the deacons know about it. そういう方がいらしたらクリス先生か教会の役員にお知らせください。 We would love to pray with you. 一緒にお祈りさせていただきます。 As we worship, let's pray that God would use us to influence those around us. 賛美のうちに神様が周りの人に影響を与えるために私たちを用いてくださいますようお祈りしましょう。 Let's ask Him to fill us with the power of the Holy Spirit so that we can be the people of influence that He wants us to be. 神様が私たちに望んでいる影響を人々に与えられるように聖霊で私たちを満たしてくださるよう祈りましょう。 If you want prayer for something, please feel free to come forward as we worship. 何か祈りたいことがある方は賛美の間自由に前に来て祈ってください。 Worship team, please come.